Mootichuy baxantino roduuwi, amuwannu hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu Qaali xiinxallonni Mootichu elto techo sayikki roso sasu aganira Isayaasi maxaafa xiinxallinanni hee'noommo xiinxallo giddo yaate sayikki roso haa'ne shinqoommo. Ani Atikilti Isayaas Suwon Wodiidi Kooriyinna Paaster Beyyene Baraasihu Edmenteni Kanaadu yaate. Maganu qixxeessino kaayyonni ki'ne roduuwinke ledo tenne xiinxallo assate kaayyo afi'noommo. Baalantera Maganu maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa, albano gumulote qummi assinummo'nente gede sayikki xiinxallonke birxichi yaannohu When Your World is Falling Apart, baaluri angayi fulinoha lawaa woyite woyim fulaa woyite yitawo hedo afidhino. Tenne aana assineemmo xiinxallo Paaster Beyyene Baraasihu huuccattote sufe dawaro aate widira hige ha'rawo yaate. Ani qummeessa Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni kayise'ne kaayyo Paaster Beyyene Baraasihura oyeemmo yaate. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We are doing amazing study on the book of Isaiah. From Ethio Agape, we are doing it in Sidama language, but in English and among Ethiopian languages, Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya, there are many media outlets as well as different languages of the world. If you listen Sidama language, please join us till the end. Otherwise, let us study the same content in the language you speak well. Today's title is lesson 3 title says When Your World is Falling Apart. And the memory text is taken from the book of Isaiah chapter 7 verse 9. I read from the New King James Version. If you will not believe, surely you shall not be established. Brothers and sisters, God bless you. Stay with us in whatever language you speak. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች፣ እንደምን አላችሁ? አምላካችን እግዚአብሔር ለዘለዓለም የተባረከ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ዛሬ ደግሞ ሶስተኛ ትምህርት በኢሳይያስ መጽሐፍ ላይ እያደረግን ያለነውን ማለት ነው ይዘን እኔና ፓስተር በየነ በራሳ ቀርበናል። እኔ አትክልት ኢሳያስ እባላለሁ። ሱዎን የምትባል ከተማ ደቡብ ኮሪያ ውስጥ ነው አሁን ያለሁት። ፓስተር በየነ ባራሳ ደግሞ ኤድመንተን ከተማ ካናዳ ውስጥ ሆኖ ጌታ ባዘጋጀው በዚህ እድል ከእናንተ ከአድማጮቻችን ጋር ደግሞ የእግዚአብሔርን ቃል እያጠናን እንገኛለን። ይህ ጥናት በዋናነት የሚቀጥለው በሲዳምኛ ሲሆን ነገር ግን በአማርኛ፣ በእንግሊዝኛ፣ አፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛና ሌሎችም በርካታ ቋንቋዎች ጥናቱ አለ። ተወደዳችሁ ወገኖች፣ ሲዳምኛ የምትሰሙ ከሆነ ከኛ ጋር እስከ መጨረሻ እንድትዘልቁ፣ ካልሆነም ደግሞ በምትችሏቸው ቋንቋዎች መርጣችሁ ከኛ ጋር ጥናቱን እንድታደርጉ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። የተወሰኑ ጥናቶች የሚገኙባቸውን አድራሻዎች በዚህ ቪዲዮ መግቢያና መውጫ ላይ ጠቆም አድርገናል። Hope Channel ኢትዮጵያ የኢትዮጵያ ቋንቋዎችን በብዛት ያቀርባል። እንዲሁም ደግሞ የትንቢት ቃል የወንጌል አገልግሎት፣ ዋሽንግተን ዲሲ የኢትዮጵያ አድቬንቲስት ቤተ ክርስቲያንና ሌሎችም በርካቶች ያቀርባሉ። እግዚአብሔር አብዝቶ ይባርካችሁ። የዛሬ ጥናታችን መታሰቢያ ጥቅስ የተወሰደው ከኢሳይያስ ምዕራፍ 7 ቁጥር 9 ላይ ነው። የጌታ ቃል እንዲህ ይላል፣ ባታምኑ አትጸኑም። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, qummeessanke Sidaamu afiinni la'neemmo yannara iillinummo. Techo qummeessi haraminohu Isayaasi lamalanna honsete aaninniiti. Maganu qaali togo yawo. Ammantinanni ikkiha ikkiro, ammana hoogginiro dirumuxxitinanni, dikaajjitinanni yaannoho. Maganu konni rosi aana baalanka maassi'ronke. Paaster Mootichu batise maassi'rohe. Techo sayikki rosinke birxichi yaannohu When Your World is Falling Apart yaannohona tenne aanaanni Maganu rosiisinohere addi addi hedo kayisattonke. Mereeroho Danger from the North woyim aliyyeenni daanno qarra daanno shetto yaannohano kayisattonke. Attempted interception woyim mereeroho uurrisate wo'naalsha yaannohano kayisattonke. Another chance wole kaayyo yaannohano hattono sign of a son labbaa beetti malaate yaannohanna gumuleteno God is with us yaannohu aana Maganu qaali yaannoha kayisattonke. Huuccatto assitenke xiinxallonke widira e'neemmo. Maganu maassi'rohe. Ishi Maganohe huuccatto assi'ne techonke xiinxallo widira e'neemmo. Maganunkenna Annanke kalaqaanchonke galatu ayirrinyu guweenyote Maganinkera ikko oottonke kaayyo daafira, agaroottonke daafira, allaaloottonke daafira. Xa qaalekki fanneemmo wote ati wodaninke ille fanattora, qaalikkinni wodananke kisattora, macciishshitaare baala addi assite maassi'rattora huucci'neemmohe. Tenne saate qullaawu ayyaanikkira sayinse uyineemmo Mootichinke Yesuus Kiristoosi su'mi huucci'neemmohe. Ameen. Isayaasi maxaafaati ronsa hee'noommohu. Isayaasi maxaafa ronsa Isayaasi maxaafi aana techo sayikkinke rosooti. Teyo lamalki fooliishsho aanaati hasaambeemmohu. Techonke birxichi Sidaaminyu mayyeete murdaho mona Ingilizinyu mayyaanno when your world is falling apart, when your world is falling apart, coyi baalu wolqakkira aleenni ikkawote yaate. Assattori ba'aahe wote yaate. Teyo mittu Akaaziiti yinanni nugusichi daafira, Assaari baiosi nugusichi daafira, qarru giddo eino nugusichi daafiraati la'neemmo. Nugusi Akaazi daafira. Nugusi Akaazi Oozii beetti beettooti. Oozii ayetiro sa'u lamara la'noommo. Oozii beetti beettooti. Annisi Oozii Yihuda 12 diro gashshino jawaata nugusaati. Taaga la'nummo gede wolqateno ikko jiroteno ikko baalu richinni wottadaru wolqayino ikko likkete alee jawaata nugusaati, macca manchooti yaate. Na hakko manchi xa woxunna wolqa batidhe hadhuta shiinqicco geeshsha naaxxayi naaxxayi hari'rota la'neemmo. Hakkunni kainohunni qeesootu calla qeesootu callu assitara fajjinoonniricho qeesicha ikkinokki manchi assaakkiricho assate beetekiristaanete exaana wiliishsheemmo yii. Qeesootu assitooti hakko ate looso dikkinona yite hanqituta insaan hanqi. Hakkunni ka'nohunni Maganu hanqeenna xiigui ganame hakkaanni hige reyi. 12 diro gashshino manchi jawaatu manchi beettisi isi gedee wolqaataamo dikkino. Xa teyo beettisi beetti daafira Akaazi yite yinanni nugusi daafira la'neemmohu. Akaazi wona yummo gede Oozii beetti beettooti. Hiittoo nugusaati Akaazi? Haranchu Akaazi daafira la'neemmohu layikki nagasti layikki nugussate maxaafa yaate 12 fooliishsho kiiro 2 aanaati. Na Akaazi mooha hanafi wote lemuu diro diri wedellichooti yaate. Yihudu aana moohi wote lemuu diri wedellichooti. Yerusaalamete 14 diro gashshino. 14 diri geeshsha moohe keeshshino. Annisi Daawiti gede Maganu albaanni dancha diassino yaanno. Annisi Daawiti dancha manchooti, Maganu wodani'ya gedeeho yinoho. Annisi yineemmote Daawiti gare ikkino daafira ikkina annisi Daawiti dikkinona Daawiti gede danchare diassino yaanno. Marichooti bushuri Akaazi assinohu? Isita xaggesi la'neemmo wote wolootu Israeelete nugussa Magano affinokkiri hadhu doogo ha'rino yaanno. Layinki Negesti 14 kiiro 3nnaa 4te la'neemmo wote Iliyoha beettosi nafa sayise maga'na maganisrawo magannara Magano ikkitinokkira kalaqqinokkira wole magannara yaate haqqoy kinchuy loonsoonnitera ha'risho aganaho yaate wole magannara illoha beettosi nafa giirate giirinota la'neemmo yaate beettosi kakkale. Isi noo yannara gobbasira Yihudaho lowo geeshsha qarra abbino nugusaati. Nugussa gobba gashshitaari Maganu fajjonni hadhaakki wote uminsa aananna gashshitawo manni aana qarra abbitawo. Ikki wote wixi'rinoha mixxawo manchu winxoonnihu mureenna guma mixxina yaate na Maganu albaanni dancha gede ha'raakki nugusi Maganu albaanni busha assaa nugusi di umisi aana callana gashshaa manni aana no qarra abba. Maati xa Akaazi aana dayi qarri Faaquhe yinannihu Israeelete nugusinna Reasooni yinannihu Asoori nugusi lamunku mitteenni malante Yerusaalame qasate daggino. Yerusaalame Akaazi hee'ranno katamaati. Waanna katamaati yaate. Layinki Negesti 12nnaa 5te la'ne. Lame gare, lame gosa amaalante qassasira daggino. Lame nugussa Yihuda qassara qixxaabbinota macciishshi wote yaanno maxaafu Isayaasi 23 aana dagate wodanino Akaazi wodanino dubboho noo haqqe diilallo bubbe shaffaa gede kawanna ka'a qoltaa gede dagate wodanino nugusichu Akaazi wodanino kawanna ka'a higeyo yaanno. Shafamino yaanno. Wodanu shafamaahu waajjinayote. Wodanu shafamaawote busha. Maa shafamaawa gayyege. Kuni manchi Magano afinoha dikkino. Lame gobba qassasira daggino. Hakkawote wodanisi shafamino koye dubbo haqqe bubbe kawanna ka'a qoltawote lowo bubbe dagge qoltawote kawanna ka'a qoltawo gede shaffaa gede wodaninsa dagannihuno isi gashsha dagahuno isihuno shafamino yaanno. Maganu hanqiro dancha dikkino. Hanqiro qarru daanno ikkiyote. Kuni qarri iillisita Akaazi mannu qarramaa wote bushu manchi nafa Maganunniwa shiqawana kuni Akaazi kayinni qarru giddo nafa ei wote Maganu alba hasi'no woy Maganunniwa shiqino yaannoha dinabbambeemmo matsaafu giddo. Matsaafu giddo hatto yaanno Magano diwoshshirino, dihuuccirino. Wole doogo umisi mala, umisi doogo harinota la'neemmo. Ikkollana Maganu kayinni Isayaasi soye qorophi sammitooti konne kuri lame tenne lame gare yaate Israeelenna Sooriya waajjitooti insa እንደው mayyaanno ሁለት ጥለሽቶች የሚጤሱ ጥላሽቶች lame wiliiltaa wirsa wirsa hinayto wirsa hinayhu aynu goddaata. Lame wiliilaano wirsi gedeere waajjitooti. Maganu waajjitooti yiiro mayira waajjinayisi? Magano sa'no ayino hakkawoteno Magano irkira agure wole doogo ma'liyota la'neemmo. Maganu irkira agure mito mito wote qarru iillanke wote fiixanke woy gashshootu aana noore woy egenninoommore woy dureeyye fiixanke woshshi'neemmo. Maganu kayi fiixahono gashshitaarirano wolqa afidhinorirano baalaho aliidiho. Qarrinkera lowo darga uyineemmo. Qarranke Maganunni nafa aliidi assine la'neemmo. Qarrinke lowoha ikkate dandaannona ninkewiinni roorinoha ikkate dandaanno qarrinkena Maganuwiinni roorinoha kayi dikkino. Likkete Ahaazi qarra eeo qarrisi Maganuwiinni aliidiha dikkino. Maganu waajjitooti yinosi. Kuri wirsu gede wiliilaawu wirsi gedeere waajjitooti kuliyosi. Isi kayinni likkete alee waajjiyo wole doogo ma'liyo yaate. Marichooti maricho assi waajje waajje layikki negesti 14 kiiro lamalate kayinse honsu geeshsha la'neemmo wote Asoori nugusichi hakka wote likkete alee worbe noo yannaati. Qooxeessisira heedhanno gobba baala giddete wolqate amade noo nugusichaati Asoori nugusichi. Telgeltel Fertool yinanni. Ki'ne yitinoonte yitine dandiitinanni. Su'misi seeda lowo geeshsha 10 fidale afi'no. Telgeltel Fertool yinanni. Sayikkihu yaate. Asoori nugusi likkete alee wolqaataamohona xa kune Akaazi waajji wote isiwa soqqiyo. Mayyee soqqiyo? Kiiro lamalate honsu geeshsha nooha la'e layikki negesti 14. Akaazino mayyii yaanno? Ani borojjichikkinna beettikki, ani borojjichokkiitinna beettokkiiti. Dagge xa koye ka'ino eriwiinni Asoori nugusiwiinna Israeelete nugusi anganni gatisie yee Asoori nugusichiwa Telgeltel Felsoor yinannihuwa soqqino yaanno. Akaazi hakko nugusichiwa soqqinote ge mulla anga dikkino. Lowo woxe, birra, worqe hogombeeti ha'nayihu. Mulla uyinayirichi dino. Maganoholla mulla aannohuna mannu mulla diaanno. Isiwa soqqino. Asoori nugusichino macciishshisiya. Asoori nugusichi macciishshe Sooriya Sooriyaho qasasira fulinohuna hakkiichira fule Sooriyu ledo qasame Sooriya amadi. Mannuno hakkiichinni xooqe fuliya. Hatte gobba nugusichano shiiya. Maganu Asoorino konne xa albira kunni Asoori nugusichiwa ha'riro busha ikkitinota gobbate Yihudaho hakku nugusi dayiha ikkiro rahe fulaakkita qarru iillata afino daafira Maganu sokkaancho soyinosi. Sokkaanchona nabiyyicha yee masaalaancho Isayaasi Akaaziwa soyino. Akaazi afinokkirichi Maganu calla afinori Akaazi afinokkirichi no. Maati Maganu afinonna Akaazi afinokkihu? Umita Akaazira kuni qarri iillinosihu Maganu hanqeennaati. Hanqino daafira Maganu qixaate aanno. Mitteteeti. Maganu hanqiro Maganolla maariena. Isiwiinni dixoonqayina isiwa hinge xoonqay. Isiwa Maganu annu ganara kaote mamira ha'nay? Annaho isi. Isiwa hinge xoonqay ikkina isiwiinni fanfe dixoonqay. Akaazi kayinni hattee dafino. Maganu qaxxasayinosita dafino. Layikkita Akaazi afinokkiri maati? Kuni xa Telgeltel Fersool yinannihu Asoorete nugusi dayiha ikkiro annisi Daawiti mangiste adhantu yaate. Adhantu yaate. Galagalte biresewa digga. Birese dargisera digga. Tenne afino daafira Maganu ani agareemmohena waajjitooti yaanni hee'reenna hadhooti hakkiichira yee kuleoti yaate. Hadhooti yee kuleosi. Ani tenne ate aana ka'inota lamenta gare ani noommohena kaa'looti yee kuleosi yaate. Akaazi busha mancho. Maganu aana nafa heewisama mancho. Maganu yiinota macciishshaakki mancho. Guracho mancho. Wole maganna magansi'ra mancho. Oososi nafa magannasira kakkalo asse uyino manchooti. Maganu aana irkira agure mannu aana irkira manchooti. Togoo manchi reyateeti hasiisaasi. Shollateeti hasiisaasi. Qafadame harateeti hasiisaasi. Maganu kayi dancha Magano. Shaqqado Magano ikkino daafira. Eltosi gooffaakki Magano ikkino daafira dee'ni ani noommohe. Ani noommohe. Kuri diinikki maltiyo mali ma'litu mali malinsa diuurraaho. Diigame ba'awaan diige huneemmo. Kunnira Asoori nugusiwa Telgeltelfelsooriwa hadhooti yee Isayaasi soye di sammi yee wole mancho ikkikki ma himanaancho masaalaancho mancho egennaminoha soyino yaate. Nugusu Akaazi kayinni macciishshate dafiyota macciishshate dafiyota. Isayaasi maxaafa la'neemmo wote ikkeworichino hakka wote Maganu hari yiisi wote Akaaziwa hari yee Isayaasi soyi wote beettokki Yasuubi yinanniha ate ledo haadhe hari yiinosi. Mayiraati ikka beettisi maassaraati Yasuubi Isayaasi beetti hakkiira harara Maganu hasi'rino yiniha ikkiro Yesuubihu su'misi nafa tiro afi'no. Mayyaanno su'misi Yesuubi yaa Ibraayisxete qaalinni the remnant will return ወይም ደግሞ gattinori higganno ቅሬታዎች gattiori yaa mayyaate saada hoowe wo'mitino saada giddo saada baala xiwante gooffeenna mitte gattuha ikkiro hatte saa gatto yinanni. Xibbuyi gattiyo daafira. Gattiyori yaanno wote qarru nootaati kulaahu. Qafadantaraati yaate. Kunni Isayaasi beetti su'mi gattiyori higganno yaanno su'maati yaate. Su'misi tiro. Gattiyori gattiyori higgaa galagalte higgaa ቅሬታዎች ይመለሳሉ እና Maganu konne beettokki ate ledo Yesuubi yinanniha woy gattiyo higgawo yaanno su'ma duqqiyo beetto ate ledo haruna yiino korkaati Akaazira kulanni noorichi no hakko beetti su'mi. Xa Akaazi mare albasii uurre kun Isaayyaasi mare Akaazi albaanni uurre ani Isaayyaasiiti kuni ane beettooti su'misi Yasuubiiti yaanno wote Yasuubiiti gattinori higgawo yaanno su'ma afi'no. Mare uurra wote hatto yaasi mayyaate? Gattiyori higgawo mami mayinni gattiyori? Mami gattiyori? Isaayyaasi yaannota nafa macciishsha hoogiha ikkiro beettisi su'mi nafa turgume afi'noki, tiro afi'no. Taaga Akaazi beettosi giirate sayise uyino magansi'ra magannara. Isayaasi beetti kayinni Isayaasi beetti kayinni annisi ledo mare isira sokka sayisayino yaate. Gattiyori higgawo yaannote esa aada mannu qafadamaraati. Di baalu haraana shiimu gatayori noona qafadanturono galagalte higgaari no yaate gobbansa yaate. Kulayino qarru illaansate. Qarru illaansate kulayino. Ikkollana Akaazi macciishshate dasi'rino. Macciishshate dasi'rino. Sooriyunna Israeelete Sooriyunna Israeele mitteenni ikkiteeti waajjishshaasihuna hakku sa'a yee Maganu kuliyosi. Yihudu gatawo yee kuliyo. Nugusu Akaazira giira uddidhinore labbe leeltansari leeltiyosiri lamenti nugussa Maganu albaanni wirsu gedeereeti koye wiliilaa wirsu gedeereeti Maganu kuliyosi albaanni su'mansa nafa wiliilaa wirsu gedeere kuri waajjitootieti kuliyosi. Akaazi kayinni ammana hoogi. Ammana hoogi. Ammana hooga bushate. Maganinnosita ammana hoogi. Isayaasi lamalaanna honsete mayyaanno baattamnu አትጸኑም። Ammana hooggine ikkiro dikaajjisine. Xaa geeshsha la'neemmo maati? Akaazi qarru illisi lame nugussa kassasira daggu. Qarramiyote Asoori nugusuwa mare kaa'le yee woxenna birra worqe haare masse kaa'le yii. Maganu hadhooti hakkiichira ani kaa'leemmo yine hadhooti. Ani kaa'leemmo. Mittore assitaaheri dino hadhooti yee jawaachishisi giwi. Masaalaancho soyi beettisi ledo giwi yaa giwi. Maganuna isi mayira daafuraaro dafo an Maganu. Mannu ledo mayira daafuraaro dafo. Ikko daguraas. Mannu nafa agureenna mito mito dagura Maganu. Hoode haranna la'neemmo. Xaano wole kaayyo no. Isayaasi maxaafa lamala kiiro tonnete tonaa sasu geeshsha nooha la'neemmote. Akaazi Isayaasi widoonni higge daggiyo sokkara qolo duyino giwiyo yaate. Giwino. Ammani yinoonnisi ammanara dafirino. Kunnira bushu nugusira ammana afi'nokkihura Maganu wole kaayyo. Tonaa mittikki kiiro aana amo xaati malaate xa'miri yinosi. Malaate xa'miri. Iimi gordu hasi'rittoro gordu iimi. Giwittoro uulla giddo malaate xa'miri. Hatto yaa mayyaate? Yoomote halaale ikkiteyota leellisheemmo yanna xa'miri. Malaate xa'miri yiita ani Magano difonqoleemmo difattaneemmo yee giwiyo. Malaate xa'miri. Koye lotorena tombola hirtaori nafa kageeshshi woxe afidhinanni yee yiteeti kultaahu afi'nanni woxe danna mageeshshihoro kulteeti. Maganu kayinni koye xa bashsho nugussa lowo geya mannu aana hagiidhituha ikkiro mangiste'ya taalo beehe eemmo yeeti. Maganu kayi hakkii nafa sae hasi'ritto gede xa'miri. Yee kuliyosi malaate xa'miri marichooti la'sa hasi'ra. Gorduyino ikko gordu geeshsha baattote woroonni kule xa'miri. Akaazi kageeshsha koye ilaalu geeshshi worqe leellishe yoommero no Maganu leellishate dandaanno. Baaru shaafi geeshshi wottaaddara leellishie yoommerono Maganu leellishasi dandaanno. Maganoho gamaasiri dino. Akaazi ani xa'meemmo malaatu dino. Mito mitote Maganu mannaho malaate aanno dino. Gedeyoonira Maganu ledosi noota leellishate malaate kulinosi. Hakko malaate laihu gedensaanni Gedeyooni lowo geeshsha kaajjino. Maganu ledokki noommo calla yaa ikkikkinni ledosi noota kulinositi doogo. Akaazirano hatto asse kulasira hasiri wote Akaazi dee'ni ani Magano difattaneemmo giwiho yaate. Magano difonqoleemmo difattaneemmo yaa danchare labbaa la'nanni wote Magano fonqoltooti yaanno qaali noo daafira danchare lawa. Kayi koye Maganu umosiiti yee fonqol hanni koye malaate xa'miri yiinosi. Maganu umisi xa'miri yee umisi dihanka. Maganu xa'mie yoote hasi'ne mayira xa'minanni? Maganu buxicho dikkino. Maganu anewiinni xa'miri eemmohena yiiro xa'mate ikkiina waajjinanni mani. Hasi'nire xa'mine hadhate. Xa'mate diafi'rino. Akaazi ammana ledie nafa yee ammanate xa'mirateeti hasiisaasi hattino dixa'mino. Wodanasi cufewotaati la'neemmo. Wodanisi holge cufe aguri. Fa'namaakki gede. Maganoho wodanisi fano dikkino. Hakkii kae Maganu togo yii. Lowo geeshsha waajjishaare qaale coyi'rino Maganu. Lamalanna Isayaasi maxaafa 23 ki'ne Daawiti mini manni manna daafursa'ne ajjukkinni Magano daafursitinanni yino. Manna daafursitoonnina manna daafursa umisenni shiima dikkitinona hakkiichi sa'ine mannuyi sa'ine Magano umosi daafursitinanni. Lowo geya waajjishaaricho. Lowo geya waajjishaaricho. Magano daafursa. Magano daafursa manna affine egentinoe. Tewo nafa wo'miyo. Mannuyi sae yaate. Mayira togo yinihu meege kuli kunni manni agurre qarrantinanni. Ku'u nugusichi talgaltel farsool dayro ce'aa'nen agurre. Wolapho'ne laakkita galagaltine dafidhinayna agurre. Ane ammanne ani gatiseemmo meere kuli. Hasidhino malaateemmo. Nugusichu kayi konne baala dafi. Maganu coyi'ranna giwa masissaate lowo geeshsha. Hinge hinge dimitteekena lame sase giwa waajjishaate. Hakkuyi gedensaa Maganu assaare hogaa yaate. Ontikki fooliishsho aana Isayaasi la'neemmote xa tenne woyina'yara ani marcho assoommokkiri assammora hasiisaaseri ise maati? Hanni kullee asseemmori nooro woyin Israeelete manna. Ani te dagara assoommokkiri isi maati? Assate dandeemmori woliri isi mayi no xa assoommohunni sae? Dino woliri. Mayyaate hatto daafuriyo mancho tenne yaanno. Maganu daafure assaare kuli woyinewiinni huxxa diigoneemmo. Kakkadantaa gede asseemmo. Waajjishaareeti yaate. Na Maganu coyi'ra wote hige hige kulanna masaalaanchu doo kulanna coyi'ra wote giwa abbitaaricho yaate. Kawiichi ronseemmo rosi maati? Umiti Maganu maaro lowota ikkitinota. Maganu cinca lowota ikkitinota. Dandaa hasiisiti lowota ikkitinota. Maganu wodanisi hala'lado ikkinota. Duqqaaha ikkinota la'neemmo. Wolu maati kawii la'neemmo kayinni mannu kayinni busha ikkinota. Mannu wodani Kincho xinqa kincho ikkino. Cubbuyi balleoha ikkinotaati la'neemmohu yaate. Hakkiichi kae nama ikki. 14 kiiro aana la'neemmote Akaazi Maganuwiinni malaate xa'minanno gede Maganu kaayyo isi hatte kaayyo horonsi'rikki gatino. Maganu ati giwoottona kunaati ani eemmohe malaate. 14 kiiro aana ስለዚህ ጌታ ራሱ ምልክት ይሰጣችኋል፣ እነሆ ድንግል ትጸንሳለች፣ ወንድ ልጅም ትወልዳለች፣ ስሙንም አማኑኤል ብላ ትጠራዋለች። Kunnira Maganu umisi malaate aanno aanno'ne kunaati seemo beetto godobbaa labbaa beetto iltaa su'masino Amaanueeli yite woshshitawo. Ani umi'ya malaate eemmo'ne. Malaatu konneeti labbaa beetti ilamaahu. Seemo beettowiinni ilamaahu. Hakkoye seemo beettowii ilami beetto Amaanueeli yite woshshitawo amasi. Amasi ayeti? Ko beettina ayeti? Yine la'nanni wote lowori Maxaafu Qidusete rosaano addi addi ayinati hedo afidhino. Xa Maganu malaate aanno Masaafinti maxaafira leekki fooliishsho kiiro sajjina leele shoyilloo geeshsha nooha la'neemmote Gedeyoonira malaate uyisi. Hakku malaati Gedeyooni noo qarri ledo mitte ha'raha ikke anga aananniiti. Hakko woteeti Gedeyooni sokka afi'no wo'mino yaate. Kuni malaati kayi seemote godowa hakka wote diwo'mi. Akaazi yannara diwo'mino, dikkino. Seemu beetto digodobbino, su'masino Amaanueeli dino. Mayyaate ka kuni yinanni wote gamu Isayaasi mitticho masaalaanchowi meyate masaalaanchowiinni himanaanchowiinni beetto ileyo ileyota ge Isayaasi settenna sasete aana la'neemmona hatte hakko beettooti yitaari no hakku sorote. Hakko beetti su'misi Amaanueeli dinoon. Iseno seemu beetto dikkitino. Dikka mitte dara. Mitu mitu Isayaasiwiinni Isayaasi harunse kai nugusaati Hizqiyaasiiti taarinono Hizqiyaasino Amaanueeli yine diwoshshinoyi Hizqiyaasino seemu beetto digodowanno. Kunnira xa tini masaalo akkalu gondoori giddo diwo'mitino. Dino mittowano hanse hanseenna dianfanni. Te masaalo mama wo'mitiro la'nayihu Maatewoosi mitte lemiina mittete lemiina sasu geeshsha nooha la'nanni wote isino daga cubbuyi gatisawo su'masino Yesuusi yaattosi masaalaanchu Isayaasiwi yaate masaalaanchuwiinni mootichuwiinni malaate afidhe kunaati seemo beetto godobbawo labbaa beettono iltawo su'masino Amaanueeli yine woshshinanni yine borreessinoonnihu wo'ma gedeeti. Mayyaate? Isayaasi maxaafi giddo ani umi'ya malaate eemmo'ne, ani umi'ya malaate eemmo'ne, seemo beetto godobbawo, labbaa beetto iltawo, su'masino Amaanueeli yine woshshinanni yine Isayaasi himano giddo coyi'noyi qaali isi wo'mayino xa hakkunna yino Yesuusi godowami yote. La'nanni wote Isayaasi honsete kiiro leete su'misino maala'linanniho seejjaho bayiraho bayira Maganooti. Yaanno no yaate. Qaaqqu ilamaanke labbaa beetti ilamaanke su'masino maalalu yinanni. Seejjaancho yinanni. Bayiray biilo yaate yinanni. Bayira Magano yinanni yaanno. Kunnira hakko qaaqqi honsikki fooliishsho aana borreessamino qaaqqino lamalki fooliishsho aana Maganu umi'yanni malaate eemmo'ne yiihuno wolewa wo'minowi dino. Xa koye haaru gondoori giddo Maatewoosi aananti wo'manna la'neemmohu hatti masaalo Yesuusinni calla wo'mitino ikkina wolewa gamu ewelooti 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 hakko yini beetti seemote godowamihu yinayi wolewa dino yaate. Yesuusaati. Goofimarchoho Amaanueeli yaa Maganu ninke ledo no yaate yaanno. Maganu ninke ledo no. Yesuusi su'mi giddo mittu Amaanueeliiti. Maganu ninke ledo no yaanno su'ma afi'no Yesuusi yaate. Maganu ninke ledo no yaa mayyaate? Ninkera hatti mayyaate Maganu ninke ledo no yineemmote? Maganu ninke ledo no yineemmote dixiwammeemmo yaa dikkino. Mito mitote minaalwa xiwamme ka'ne isi mayiraati Maganu diledo'ne noommo yine gungummammora dihasiisanno. Ledonke no xiwamme hee'neenna. Maganu ledonke no yaa dixiwammeemmo yaa dikkino. Maganu ledonke no yaa diqarrammeemmo yaa dikkino. Maganu ledonke no yaa direyineemmo yaano dikkino. Maganu ledonsa nookki daafiraati mitu mitu manni reyanno. Maganu ledonsa nooreeti baalu hawaariyaate Yesuusiri reyite goofu. Gama giirate tunge shinoonniri, gama bisete murroonniri. Maganu ledonke no yaa qarru diillaanke mitiimma diillitaanke yaa dikki. Daawiti reyote caali hunda nafa harummoha ikkiro busha diwaajjeemmo. Reyote caali hunda nafa harummoha ikkiro mayya dare dare reyote caali hunda hara heedhaa dino. Hara heedhaana hara'ya digattawo reyote caali noowa hara'ya digattaana hakko nafa harummoha ikkiro diwaajjeemmo. Waajjeemmokki korkaati Maganu ane ledo noo daafira. Yaani. Isayaasi shoyillina sasete la'niha ikkiro wayi giddo harittoha ikkiro ani ate ledo hee're degemma. Giirate giddo saittoha ikkiro diitamatto. Ruqanu ditaa giiranno. Giirate giddo disa''atto dino. Disa''atto di. Ammannohuno giirate giddo sa'a, ammannokkihuno sa'ate dandaanno. Reyote caali widoonni waajjishaari giddoonni ammannohuno ammannokkihuno sa'ate dandaanno. Ammannohuno ammannokkihuno qarramara dandaanno. Tenne alame aana baalaho guto iillaanke yaate. Daanieeli doobbicho tugamiyote Maganu dihakkonni? Tuggaata deooliyonsa likkete doobbichu giddo ollisihu gedensaan doobbichu itaakki gede assiyos. Sidiraaqi, Misaaqi, Abdinaago'o giirate giddo tungi yoteno tuggaata deooliyo giirate giddo e'u wote kayinni Maganu giirate fushshiyonsa. Mito mito fushshiyokkirino no. Maganu fajjosi ikkiro fushsha, mito mitote agura. Giirama su'misira ikkitara ayirrinyesira ayirrinye abbitata ikkituro isira aguraawoti no. Tenne alame heeshsho isi aanno dargi shiima. Hatti woleho uyitaati timirte rosu nooha ikkiro Magano qolate dandaanno. Isxifaanoosi kinchu ganne shini wote Magano hakkooti noohu. Muushshi yaanni hee'reeti Isaayyaas kune Isxifaanoosi reyinohu. Di 13 rumayi Maganu hakko noo daafiraati. እንዲያውም ኢሳያስ ማነው እስጢፋኖስ ማያኖ Maganu beetto Maganu zuufaanesi albaanni uurre no afamu diofolle uurre hakka wote iso kaa'laraati uurreyo jawaante unosi cinca unosi reyannota dewoleona gannata dewoleosina gannoonnisina kinchu xeeni aanasi dirreyoona jawaante unosi Rumayi Magano konne manna lai assituta la'e waagansa uyi yaanni ikkikkinni Magano Magano assaare diaffiona gatona yiinsa yaanni huuccanni isino. Kunnira Maganu ninke ledo no likkete soodo gonxommo ka'ne wote Maganu ane ledo no yaanni yinayi ka'nammoraati hasiisa Amaanueeli ninke ledo no. Hatto yaa kayinni qarru diillanke diudi'neemmo utichu diqasaanke yaa dikkino. Koye xiwanu dikisaanke yaa dikkino. Ammannohuno ammannokkihuno xiwamate dandaanno tenne alame. Ammannohuno ammannokkihuno reyate dandaanno tenne alame. Maganu baxiha ikkiro barranke seedisaa mito mitote. Mito mitote kayinni ayi yannakki iilliteyo yiro reyinammora sa'nammora tenne alame fajjate dandaanno. Hatto yaa kayi Maganu ninke ledo no yaa dikkino dino yaa dikkino. Jawaante anno qarru aana hee'ne na wodaninke giddo hagiirre anno. Iilleyonke qarra diinu bushaho yee abbiha danchaho qole soorra. Gawajjankera yee abbiyo qarra Maganu ninke ledo ikke danchaho gede soorra. Yooseefi balete tugamiyo Yesuusi isi ledo noo kawate balete tungiyote. Maka qarra balete uwa. Balete fushshine borojjimmate hirroonni. Xaano Maganu ledo sariyo. Borojjimmate kayi hiramiyo. Mannu ille mannaho soqqamiyo la'me lophiyo beetti mannu mine borojjimmate hiramiyo. Hakkiichinni fule usuru mine eino. Maganu xaano isi ledo no. Maganu ledosi no yaa Yooseef diqarramino yaate dikkino. Qarra baala saino. Goofimarcho roduuwisira ki'ne anera busha heddineeti assitinoonnihu tenne. Maganu kayi ki'ne anera bushate busha heddine assitinoonnita dancha qole soorrinoe yinosi. Ki'ne lubbo gatisate soorrino Maganu yee Magano galatino yaate. Na kunnira Maganu ninke ledo no yineemmo wote qarru diillanke yaa dikkinona likkete Maganu ledo ninke no yaate. Xa techo Akaazi daafiraati lamalki fooliishsho aana la'nummohu. Haranchuyi Akaazi lowo geya qarramino, lame nugussa qassasira daggino. Magano woshshira agure Magano mala xa'ma agure wole nugusa jawaata nugusa dagge kaa'li'ino birra oye worqe oye Maganu hadhooti woshshidhooti hakkoye gedensa gobbakki cea dayina aguri Magano macciishsha giwiyo Maganu malaate eemmohe de macciishsha giwiyo baalare Maganu yita giwe umisi doogo ha'riyo taati la'neemmohu Akaazi hakkuyi ka'noonni Maganu Isayaasi widoonni goofimarchoho ki'ne manna Ayihudootu manna manna daafursa umise bushatena mannuyi sa'ine Maganu daafursitini yee xa'miyonsataati la'neemmohu. Hakkuyi gedensaanni malaate xa'miri yeenna giwoottona malaate umi'ya eemmo yee kunaati seemo godobbawo labbaa beetto iltawo beetto su'masino Amaanueeli yine woshshinanni yinota la'neemmohu. Hatto yaano Maganu ledo ninke ledo no yaate. Maganu ninke ledo no yaa mayyaatero shiimare hakkono hasaamboommori no. Techonke timirte koye worta Maganu maassironke baalankanni Maganu fajjo ikkiro daggawo lamarara mitteen xaandeemmo yaate. Maganu ki'ne ledo ikko keerunni. Baxantino roduuwa Maganu maassaminohe ikko paaster ateno Maganu batise maassirohe. Techo xiinxallonke kowiicho gumulleemmo. Maganu fajjo ikkiro daggawo lamalara shoolki roso The Hard Way woyim ayirritawo doogonni yaanno birxichinni haa'ne ledo shinqeemmoha ikkawo. Techo xiinxallo gumulate ane leyo Magano galanteemmo. Baalunku galanto. Mootichankenna Annanke, bayiru baxillikki, bayira maarokki, bayiru atootikki daafira galaxxineemmohe. Maganonkenna Annanke, techono rosiisoottonke coyi baalu agarroommowiinni fulaa woyite ate kayi amma'nine rumuxxinammora amaaloottonke daafo maassami. Heeshshonke hee'nammora ate seejjo, ate qaale kaa'linke. Daganke, gobbanke, baattonke albakkiinni shiqinsheemmo. Annankenna mootichanke baxillikkinni maarokkinni la''attonkera irkisattonkera huucci'neemmohe. Tee baala Albakki shiqinsheemmo, galaxxineemmohe, banxeemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi. Ameen. Daggaho lamalara xaandammo geeshsha baxantino macciishshaanonkenna daa''ataanonke keerunni. Gambisetenna daattora annannaho waaga attora. Gambisetenna daattora annannaho waaga attora. Seede dairenna warru caali gumura mayrenna himanno ibaade. saali. Seede dayirena warru caali gumula mayrena himannoe baale alameela alla bushane maali lubbo'ya itonke ayiryote saali.